السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الكريم المنان. والصلاة والسلام على من أنزل عليه القرآن، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا ونور قلوبنا محمد، سيد ولد عدنان، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان من يومنا هذا إلى يوم لقاء الله الرحمن. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين. أما بعد. أصحاب الفضيلة، ساداتنا العلويين، para habaib, para ulama, para kiai, para masyayikh, para asatid, wabil khusus As-Sayyid Mahdi bin Muhammad Al-Haddar, hafizahullah wa ra'ah, semoga beliau dipanjangkan umurnya dan dijaga kesehatannya, dan mudah-mudahan terus semangat di dalam mengajak kita untuk menuju jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Dan seluruh para habaib tanpa terkecuali, Al-Habib Saleh yang sangat saya hormati, Al-Habib Hasan Al-Munawwar, orang tua kami, yang mudah-mudahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dipanjangkan umur beliau. Amin. Dijaga kesehatan beliau zahir dan batin. Amin, Allahumma amin. Guru kita, guru kami, Kiai Al-Hajj Abdullah Ansari, mata'anallah bituli hayatihi wa afiyatih. Dan insyaallah yang akan hadir beliau Kiai Al-Hajj Muslim Ikram. Para hadirin hadirat, khususipun Bapak Kepala Desa beserta perangkat, bân sadhâjâ panitia penyelenggara haul dari Almarhumain Al-Karimain Al-Habib Muhammad bin Ali Al-Haddar wal Habib Syekh bin Ahmad Assegaf. Mator moghâ almarhumain al-karimain sè èhaulèn, Habib sè èhaulèn ka'dinto mator moghâ èangka' dârâjhâddhâ dening Ghustè Allah. Amin. Èkatarèma'a sadhâjâ amal ibadahna dening Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Dhâggi', dhâggi', dhâggi'. Kaulâ malem mangkèn termasuk borongan, Pak. Ghi' maca maulid, maca sholawat, ghi' soro apidato. Berarti borongan kaulâ sè palèng bânnya' ghânjhârânna kaulâ berarti nèka. Coma ya soyo nèka saongghuna. Asoyo. Ya parkara bâdâ panitiana maksè dâ' remma polè kan sanèka. Hadirin sè sanget bâdhân kaulâ molja'aghi, haul è malem mangkèn èbâdâ'aghi dening As-Sayyid Mahdi. Tojjhuwân sè partama niyat adu'aaghi dâ' ka rèng seppoèpon. Thank you, Pak, Bu. Kaulâ bân panjhennengngan sè hadir è malem mangkèn, insyaallah bhâkal mèlo, bhâkal katampèyasana barokana. Amin. Allahumma. Ashabul Kahfi è dâlem Al-Qur'an ècarèta'aghi karna cinta dâ' orèng sè soleh, bâdâ nyama patè' nyamana Qitmir. Patè' hokomanna. Coma karna patè' ghellâ' cinta dâ' orèng sè soleh, Ashabul Kahfi, maka patè' nèka dening Allah Subhanahu wa Ta'ala èpanoro' maso' ka sowarghâ barokana semma' bân cinta dâ' orèng sè soleh. Faza kalbun kaifa asyqa, faza kalbun bihubbi ashabi kahfin, fa kaifa asyqa bihubbi ali Muhammadin. Patè' bhâi, anjing saja yang najis hukumnya menjadi mulia, menjadi terhormat, menjadi selamat karena cinta kepada Ashabul Kahfi. Fa kaifa asyqa bihubbi ali Muhammadin? Lalu bagaimana mungkin orang yang cinta kepada keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cinta dâ' ka dzurriyyana Kanjeng Nabi, cinta dâ' ka para habaib bhâkal calaka'a, jhâ' rèng patè' sè najis, cinta dâ' orèng sè soleh, salamet, Pa', Bu'. Apa polè orèng Islam sè iman dâ' ka Ghustè Allah, iman dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, cinta dâ' ka dzurriyyah keluargana Kanjeng Nabi. Apakah mungkin kala'a bhâreng patè' kaulâ bân panjhennengngan? Mon patè' bhâi salamet, maka kaulâ panjhennengngan lebbi berhak salamet, karna kaulâ panjhennengngan cinta bânnè dâ' orèng sembhârangan, cinta dâ' ka èngghi panèka dârâ dhâghingnga Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jhâ' kabâtèr. Jhâ' kabâtèr. Mon bâdâ orèng ngoca', "Cintain habaib, tapè jhâ' terlalu mencintainya," ta' osa èdingngaghi. Cintain para ulama, para kiai, tapè jhâ' terlalu mencintai, jhâ' èdingngaghi. Cinta nèka di atas segala-galanya. Cinta kaulâ bân panjhennengngan nèka sè bhâkal paghi' bhâkal èpartanggungjawab jawab neng arsanèpon Ghustè Allah, bahkan cinta nèka sè bhâkal nyebâbbhâghi kaulâ panjhennengngan salamet. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika Sayyidina Tsauban semakin abit, semakin abit, semakin kurus, semakin abit, semakin abit, semakin ta' sehat bhâdhânna Sayyidina Tsauban, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atanya dâ' ka Sayyidina Tsauban, "Ma baluka ya Tsauban? Apa yang telah terjadi kepada engkau ya Tsauban? Kiranya penyakit apa yang telah engkau derita ya Tsauban?" "Ma li waja'un ya Rasulullah. Kami tidak mempunyai penyakit ya Rasulullah. Kaulâ ta' andi' panyakèt, Ghustè. Kaulâ ta' sakè', Ghustè. Kaulâ ta' ngakan, ta' saè dhâ'âr. Kaulâ ta' saè ngènom. Kaulâ ta' saè tèdung, ya Rasulullah." Arapa Tsauban? Karna kaulâ andi' pèkkèran. Mon mangkèn kaulâ kerrong ka panjhennengngan, bisa entar ka toju' alèngghi bân panjhennengngan. Mon mata kaulâ terro katèngala panjhennengngan, kaulâ langsung entar ka dâlem panjhennengngan, entar ka majelis panjhennengngan. Tapè ghu' neng akhèrat, ya Rasulullah, Tsauban rèng biyasa, Tsauban bânnè kalowarga, Tsauban ka'dinto tao dhiri, ya Rasulullah. Lamon kaulâ maso' sowarghâ, tantona sowarghâ kaulâ ta' padâ bi' sowarghâna panjhennengngan, ya Rasulullah. Nèka sè èkatako' bi' bhâdhân kaulâ. Apèsa bân panjhennengngan ka'dinto musibah yang terbesar. Parcoma dhân kaulâ maso' sowarghâ, tapè dhân kaulâ ta' asandhing bân panjhennengngan. Parcoma kaulâ maso' sowarghâ menikmati keindahan dan kenikmatan sorga, tapi kami tidak berdampingan dengan engkau, ya Rasulullah. Nèka sè setiap saat menghantui bhâdhân kaulâ, terus menyelimuti bhâdhân kaulâ, sehingga kaulâ ta' saè dhâ'âr. Ketika dhân kaulâ dhâ'âr enga' ka panjhennengngan, kaulâ ta' saè dhâ'âr. Ketika kaulâ sarèn enga' ka panjhennengngan, kaulâ ta' saè sarèn, ya Rasulullah. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Ya Tsauban, anta ma'a man ahbabta." Bâ'na, wahai Tsauban, paghi' neng akhèrat bhâkal èpapolong bi' orèng sapa sè èkacintaè bâ'na neng attas dhunnya. Maka Sayyidina Tsauban mengatakan, "Wallahi, demi Allah, engko' ta' pernah rassana bhunga sepanjang hidup melebihi tang bhunga setelah engko' ngèdhing bisyarah, kabar gembira dhâri Kanjeng Nabi. Anta ma'a man ahbabta, bâ'na bhâkal apolonga bân orèng sè èkacintaè neng attas dhunnya." Oleh karena ka'dinto, cintaè para habaib. Cintaè para ulama, karena ulama sè ngèbâ èlmona Ghustè Kanjeng Nabi. Cintaè para habaib, karena habaib dârâ dhâghing Ghustè Kanjeng Nabi. Mon habaib molja sabâb dârâ dhâghing Kanjeng Nabi, mon para ulama molja kalabân èngghi panèka mengemban risalah nabawiyah, ngèbâ èngghi panèka nerrossaghi parjuwangan kalabân nyebbarraghi èlmona Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka kaulâ panjhennengngan kè'-nyalèkè' dâ' rèng duwâ' nèka pon. Cinta dâ' ka para habaib, cinta dâ' ka ulama sebagai warathatul anbiya, sebagai pewaris daripada nabi-nabi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena, ayo, Ratibul Haddad setiap sore. Kan adâ' prèyaina, èngghi? Adâ' prèyaina, èngghi, Bu? Pasemangat. Paistiqomah. Jhâ' polana bân arè. Tobuk, jhâ' buk-tobuk. Maos sholawat, jhâ' buk-tobuk. Adzikir nyebbhut asmana Ghustè Allah, bân nyebbhut asmana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti orèng mon cinta selalu nyebbhut, orèng mon senneng selalu nyebbhut. Mon patè' bhâi cinta dâ' ka Ashabul Kahfi dhâddhi salametta maso' ka sowarghâ, Apa ya mungkin orèng sè cinta ka kalowargana Kanjeng Nabi rèya bhâkal calaka'a? Ta' mungkin, Pak. Dengan syarat, apa rèng cinta syaratnya? Al-mutaba'ah, toro' bunte'. Mon orèng ngako cinta, ta' cokop ngako cinta, tapè buktikan cintana panjhennengngan, buktikan cinta kaulâ panjhennengngan. Èngghi panèka kalabân noro' bunte', kalabân to'at ka parèntana para ulama bân para habaib. Ta' èngghi, Pak, Bu? Mon kaulâ panjhennengngan ngako cinta, ngako ongghuwân cinta, "Lau kana hubbuka shadiqan la atha'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muthi'u." Mon kaulâ panjhennengngan ngako cinta, maka toro' bunte', teladanè, cintaè, toro' bunte', insyaallah kaulâ bân panjhennengngan kalabân abhândhâ cinta nèka, Pak. Sebagaimana Sayyidina Tsauban bhâkal èpapolong ghu-lagghu neng akhèrat, insyaallah kaulâ bân panjhennengngan bhâkal èpapolong paghi' neng akhèrat. Amin. Sebagaimana kaulâ panjhennengngan malem mangkèn apolong bân para habaib, apolong bân para ulama, apolong bân para kèyaè, mandhâr moghâ dhâddhiyâ sabâb apolong neng dhunnya, apolong sampè' ka akhèrat, apolong sampè' ka sowarghâ. Amin. Allahumma amin. Nèka sè bisa dhân kaulâ atorraghi, nyo'on sapora manabi bâdâ sala lopotta, dhân kaulâ ta' bisa ngèrèng ngantos akhèr, bhâdhân kaulâ ghi' bâdâ acara haul dâ' ka Robulu, ghi panèka acara haul umum neng pamakaman umum otabâ neng kobhurân umum. Nyo'on sapora sè bânnya', mandhâr moghâ sadhâjâ bhâkta manfaat bân barokah. Amin. Nèka Al-Mukarram Kè Haji Muslim Ikram ampon rabu, bhâdhân kaulâ sam'an wa tha'atan, kèng coma karna èdhâssa' èparènta dhinèng Habib Mahdi untuk menyampaikan sakonè' muqaddimah. Nèka mandhâr bâdâ manfaat bân ghunana. Hadza minni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.